Halo, halo. Teraz mamy godzina za 15:02 i z góry wam godom, że ja by się na waszym miejscu sam to poszpilał, a nie się patrzył na to jak jakiś tam ciul ze Śląska w to gro. No ale to jest wasza sprawa. Co Jożech chciał powiedzieć? Jożech, która tak o pieruchu. Jożech tak, która przesztalował, wiecie, ta forma, w której żech łonacał te wideo. Ciul łofes. Nie będę już tego żnął na te takie tajle. Bez to już mi się nie chce. To jest jedno. A drugie, ja myślę, że taka forma jest taka trochę bardziej, ja wiem, realistyczno. Tam już żaden nie padnie, że ja że już pilać nie umie. Pieru niejasny. Tak więc, stracił żech całki wątek. Jest środek nocy i jest taki trochę nieprzytomny. Kaś, kiedy to pierunia się żeś zrobiła. Badnijcie ino na ta grafika. Hop, pieruchu. O, teraz mam taką która pauza. Kaś pół godziny temu, że ta gra przeszła, całka. Ona się ukazała, kiedy to było? Przedwczoraj, przedwczoraj. Wziono mi to 12,5 godziny. Tak więc jak na dzisiejsze czasy to trochę jest. Jest usatysfakcjonowany. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy szpila mnie tyle wziona. To jest naprawdę gryfny wynik. Eli łazi o czas. Tak ciężko gadać i się wejrzeć na to, co tutaj się dzieje. Bo akcja jest, no, pierunie, Call of Duty się chowie w tym momencie. Tak więc, ja wiem, tych widei z tej szpili to, o pierunie, żech się apnął. Jożech czuł, że tak będzie. Tej szpili ostatnimi dniami, no właściwie od momentu, kiedy to szpila była wydano, wykludziło na tubie w pizdu. Ja jest tego świadomy. I no wiecie, Jożech się tam parał obejrzał. I jak ja się wejrzał na to i się zorientował, że tamte synki to nie ma poleku. Ja to szpilą na najcięższym poziomie trudności, wiecie. To jest nie dość, że masz ten najcięższy, to jeszcze ten stalker. Nie masz ani hada, nie masz, wielu masz amunicję, nic nie masz pokazane. Tak więc, co ja chciał powiedzieć? Jak ja widzę, jak tamte hopy szpilają to w angielskiej godce, to no, to się idzie poheftać. Szpilanie w to w angielskiej godce to jest zbrodnia i za to powinna być jako surowa kara. To jest gra zrobiona bez naszych sąsiadów ze wschodu i w tej godce, a nie, ono jest, to że teraz źle powiedział, ono jest wyrychtowane przez Ukraińców. A no, wiadomo, akcja jest w mecze, któremu plac w Rosji. Tak więc, nie szpilanie w to gra kurde w rosyjskiej godce to jest coś po prostu strasznego do niej. Tak więc, chciałżech powiedzieć coś oryginalnego, tak co by nie powiedzieli, ja Mikołaj, a ty żeś tak godał, ty je taki hipster ja, a ty że się pieruński populista. Hopy, ty właśnie zrobił to, co tam wszystkie z tej tuby zrobili. No nie, ja wam ino chciał powiedzieć, on nie jest żaden specjalista, on nie jest żaden fachman. Ja ino chciał wam powiedzieć, że to jest genau jedno z lepszych gier, jakie już szpilał ostatnimi czasy. Naprawdę, już nie godam o tym, że wejrzyjcie się jak ono wygląda. A wygląda ono pierunie tak gryfnie i no trzeba mieć tego peceta takiego trochę bardziej, no wiecie. Ja nie mam jakiegoś tam fest potwora, a loto to, no nie ma źle. I to nawet takie te nasztalowanie dość wysokie. I no, żech tam nie nasztalował, żech tam tej teselacji tak fest na full. Ale ja myślę, że to nie ma do końca sensu, tak więc ja muszę mu pierunie te kolka udupcyć, ja pancercuk choby taki. Czekajcie ino chwila, bo tak nie ma poleku godać sam
I jeszcze strzelać w tym samym czasie, ja. No i mamy pieruna. Tak, ja. Feuergryfny. Fes. Co że chciał powiedzieć? To nie ino łazi o bunty tutaj. I o grafiko, wiecie, rozdzielczość tekstur no to się możecie tam odpalić. Będziecie widzieć, jakie to jest gryfne. A jest. Ze wyglądu jest pięknie. Ale oni o tym, że chciał powiedzieć. Ja, że chciał powiedzieć o geschichte, która tu jest zaprezentowano. I ono je naprawdę dobra. I to fest. Ja mogę powiedzieć osobiście, że Jorzech knigi Metro 2033 ani 2034 nie czytał. Ja wiem, że to źle i że to powinien nadrobić, no ale nie mam czasu. A że też szczerze mówiąc nie jest jakim wielkim fanem czytania książek. Teraz będzie akcja, wyjrzyjcie i no na to sam. Tak więc jak ktoś szpilał w ta poprzednio, to jest pozycja obowiązkowa. Ta geschichte, która tu jest zaprezentowano, je bezpośrednią kontynuacją tamtej. Przepraszam was. Jakieś tubery mam. Ja pieruchu. To jest Iberaszum. Wyjrzyjcie im. Aż sam nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Nie mogę się skupić. Ja no wiem, że oberwu, no strzelają sam hopie. To jest najwyższy poziom trudności, jak już jest godą. Ja hopie rozkręcę i strzelamy. Tak więc w zakończeniu mamy zaś 2, jak we poprzedni. Jorzech niestety ukończył z tym takim trochę, niby to, ja nie wiem, Jorzech tego nikaj nie sprawdzał, niby to jest to gorsze, nie? O, pierunie, Jorzech to czuł. No, albo godasz, albo szczylosz. Sam mieć dwie te rzeczy w jednym czasie to nie ma poleku. Te zakończenie, że miał te gorsze, ale mogę wam powiedzieć, że hito za serce. Hito fes jest naprawdę, idzie się złączyć z tymi postaciami, które tutaj mamy. To jest naprawdę fajne. Jorzech się tak trochę był na początku, że to będzie takie, wiecie, jak było z tym Crysisem 3. Że to niby fajno gryfnie wygląda, nie, bunty są, grafiko, wszystko niby je super ekstra, a potem się poszpilosz tam godzina, dwie i się okazuje, że to je abfali nic więcej. A nie, tym razem Jorzech się zaskoczył i no w takim fest pozytywnym sensie, że pieruna to je naprawdę gryfne. A więc ja nie jest żaden recenzent, ja nie jest żaden fachman, ale tak 8 z krojcem, 9/10 jobych dał. I no ja tam recenzję ustawiam redaktorom. Wiecie. Ja się na tym nie znam. Ja nawet nie wiem, kto to wymyślił, że ja robię recenzje. To nie są recenzje, ja ino szpilą i tragodą ponoszymu. No i cóż, co ja tu mam godać? To się ino wejrzyjcie na to sam. No to jest pikne, gryfne. Ja wiem, że jak ktoś to teraz zobaczył, to się pewno pomyślał, o pierunie, to jest hobby Call of Duty. A to nie, wiecie, to jest ino taki moment, to jest ostatnia misja. To jest rzecz już totalno, hopy tutaj bronią tej fabryki. Tak więc, to jest fabryka. To jest takie pierunie taki kompleks, no! Jak zwół, tak zwół, nie? Pierunie amunicji się skończyło. Teraz się wezma ta snajpera. A pierunie nie ciepej pitwokiem. Nie mamy hada tutaj w ogóle. Teraz ja nie wiem, kaj się mu wybrać ten handgranat. Jest. Więc naciepiemy tam, oni z tymi sztraczami się tutaj lezą. Pierunie tarczowniki, rojowniki, ja. Tam mamy takiego pierunie dupnego hopa ze flammenwerferem. Jak one tutaj podlezą, to my są up. Ja wiem, że ja tak godą trochę chaotycznie, ale wiecie, Jorzech jeszcze się musiało cząsnąć trochę po tej szpili, bo godą fabuła, geschichte jest fest. Tak więc też wam radzę podać tam do wszystkich tych opów, słuchać tych ich godek, żadnych scen, żadnych tajli nie przewijać. Jak się chcecie to wziąć tak na fajno. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Zorty giver mamy więcej, jak mieli ostatnio, mamy te opcje, tej modyfikacji, możemy się nasztalować, te celowniki, pirunie, lasery, magazynki.
roztomajte mamy typy amunicji. No ja myślę, że wszystkie fany FPS-ów, jak i te hopy, które przejały w ostatniej części, będą zadowolone fest. Jorzech jest. Jorzech jest. Ja, zaszczelu, że chwiluna. Tarczowniki robią angryf, ja? Mamy ich. Ja, te miękkie blendy. Ta jakość pieruna tych tekstur. Te ludki. Te machy. Wyżyjcie się ino w te paczołki. Т-6 нам не удержать, это ясно. Остается взорвать. Peście sam, że to nie jest gryfne. A w ogóle ja wam tego tutaj nie pokażę, wiecie, bo mnie tam zbanują zaś na tej tubie. Ale hopy, tu je najlepszo wymodelowano dziucha, jako Jorzech widział w groch kiedykolwiek. To się nawet rodzimy polski Wiedźmin 2 o pierzynu. A gadają, że PKP je takie ańfachowe. Tak więc, wiecie, ja nie chcę bluźnić, ale myślę, że tutaj baby są jeszcze lepiej ułonacone, jak we Wiedźminie. Teraz wszystkie fany tego są pewno wyszterowane Wiedźmina, ja wiem, no ale się po szpilocie, się wyjrzycie, łoboczycie, są stwierdzicie. Ja, no i to jest, można powiedzieć, taka finalna chwila. Ну да ладно. Революция все спишет. Tu jest taki morał, pamiętajcie, co jest czerwione, to jest złe. Целый полковник Мельник. Простите, почти целый. Артём, время пришло. А тут кто у нас? No i w sumie Прыткий молодой. to jest ta chwila, w której by się powiedzieć, Куда это мы ползем? jak się kupicie, to się dowiecie. Nie chcę być nie chcę być wredny, po prostu wiecie. Ja myślę, że to jest lepiej, jak się sam pogracie sam, a nie się będziecie patrzeć, jak ten ciul ze Śląska szpilo. To jest taki iberaszung, że ja bych nie miał czystego sumienia, jakbych wam teraz pokazał te zakończenie, tak więc... I takie możecie się kaś tam znaleźć na tubie, to nie jest problem. Całka tuba to Tyroski nagrywa. Kaj byś hopie nie w los. Tam moż. Metro. Tak więc, co ja mogę powiedzieć? Mikołaj W. Zapraszam, polecam. Dobro gra, dobro historio. W opisie macie wklejone kaj to idzie kupić. Po dobrych scenach z dobrą pomocą techniczną i tak dalej. Tak więc... Tela! Środek nocy a ja siedza i dupca. Są dosie. Jeszcze tubery mam. Gryfno szpila. Hopy dziołchy, korole, hanysy. Hopy ze Pomorza, Mazury, Poloki. Czymcie się. Pyrsk.